I phat i biak Pasian in a minthanna, pahtawina, ukzawhna khempeuh tang tawntung ta hen. Lungdam mahmah ing. Tuni-in ah hih bangin ah ama kammalte pulak thei dingin ah hun hong pia Pasian tungah ka lungdam, a banah hun hong gelsak khangno makaite tungah zong nakpi takin ah lungdam ing. Denin ah worship makai pan zong tampi tak hong gen khin in ah, ahi zongin ah tuni-in ah i phat i biak Pasian pen a phattak Pasian hi. Amen. Bang hangin ah hih hong pulak kikkik ka hiam cih leh, khua khat ah papi khat om hi ci maw. Papi khat om in ah tua papi pa pen a zi si hi ci. A zi si in ah tua leh, a zi sihna tawh kisai in ah, a pawlpite un ah nitakin ah tutpih in ah, tua leh tua tutpih tak ciangin ah, lamakaite in ah, inntekpa aw, nang pen innteknu nong nusia ahih man mate, na lung zong leng mahmah kha ding hi. La khawng deih deuh om hiam, na lung a leng hiam ci-in a dot tak ciangin ah inntekpa in ah hun hoih hun nuam hong musak cih la hong teel hi ci. Tua teel tak ciangin ah mipite in lamdang sa mahmah hi ci. Pawlkhatte in ah a zi sih pen a lungdam mahmah hi ci, ahi zong mate, ahi lo lon ngaihsun in ah lamdang sa tekin ah om hi ci. Ahi zongin ah inntekpa in ah leitungah mi a si tampi tak om in ah, ahi zongin ah a innkuanpihte in a vui kha lo mate, a luang a kimu lo mi tampi tak om in ah, ahi zongin ah tuni-in ah kote pen Pasian hong it mahmah ahih manin ah, ka it mahmah ka lawmnu i luang hawm tawh mate, hih bang hun hoih hun manpha ka ngah pen nakpi takin ka lungdam hi ci-in ah pulak hi ci. Tuni-in ah i nuntakna sungah i phat i biak Pasian pen a phattak hi. Vantung i tun tak ciangin ah, a tawntungin ah Pasian min kiphat ding a, tuni-in ah leitung i om laitakin ah tua Pasian phat zo kei leng vantung i tun tak ciang, vantung i tun tak ciang en tua Topa bangci phat ding mate. Tuni-in ah leitungah Pasian phat ding na cimtak leh vantung na tun ciang nang bangci ding na hiam? Tuni-in ah i nuntaknate khatvei kisit pha in ah, leitung hun pen sia mahmah ta in ah, leitungah pen kial tungin mi tampi takte in biakinn ah Pasian phat nuam in, ahi zong biakinn tampi takte kikhak in ah Pasian thu zak nuam mahmah na kialpi pen nakpi takin ah tung ta hi. Ahi zongin tuni-in nang le kei tungah i Pasian hoih hi. Amen. Tua ahih manin ah tua Pasian phat in halleluiah cih nga vei tawh Topa min phatna i aw neih zan khatvei phat khawm ding. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Lungdam mahmah ei. In ah tuni tak pen khangno hun ahih mah bangin ah khangno tawh kisai thu gen dingin ka na kiging phitphet a. Ahi zongin ah, thu ka nget kikkik tak ciangin ah tuni tak kong pulak khiat ding thu pen mate Pasian in zong kulsa in ah ka lungsim sungah bangci dia, kei zong bangci a ut pha lo ci mai ni maw, zong bangci dia lawp lo lo. Ahi zongin ah pulak lo lo a om thei lo. Nakpi takin ah ka lungsim sungah hong lawng ahih manin ah khangno hun tawh kisai hiang, khangno hun kong pulak kei ding a. Tuni takin ah i kikup khop ding kong teel Lai Siangtho, Zolai in hi leh Kolose maw. Kolose a lian 3 a neu 23 pan 24. Kolose a lian 3 a neu 23 pan 24. Mite nasem bangin kingaihsun loin Pasian nasem bangin kingaihsun unla, nasep peuhpeuh uh lungsim takpi tawh lawpin sem un. Topa in note tungah thaman a hong piak ding lamtak phawk gige un. Tua bangin nasepna uhah Khrist Topa na a semsem na hi uh hi. I simkhiat Pasian kammal i tankim tek dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Khatvei sim lai ning ei. Mite nasem bangin kingaihsun loin Pasian nasem bangin kingaihsun unla, nasep peuhpeuh uh lungsim takpi tawh lawpin sem un. Topa in note tungah thaman a hong piak ding lamtak phawk gige un. Tua bangin nasepna uhah Khrist Topa na a semsem na hi uh hi. Tuni-in ah hih Lai Siangtho hong teelkhia citciat dingin ah, ka deihna le a thulu dingin ah itna lungsim takpi tawh sepna. Bang hangah hih hong teelkhia sese ka hiam cih leh, thu khawng i gen ciangin ah pawlkhatte in ah, tuni a thugen ding bel ka theihsa hi, ka zakzaksa hi, bang thu hong gen zel tam maw ci-in ah, a gente sangah a ngai lamte in ah a gen ding bang thei khol zuzen mate. Ahi zongin tuni-in ah i nuntakna sungah a za bek tham loin kei a kipan tha a kipia thak hi hang ci-in ah tuni-in ah hong pulak nuam ing. I thulu dingin ah kong teel in ah itna lungsim takpi tawh sepna maw, tua dingin ah hong teel ing. Bang hangah hih hong teel sese ka hiam cih leh, Leitung mite pen i nuntakna sungah ei i muhna dan hi leh Pasian, hih tangah Pasian nasem, leitung mite nasem, Pasian nasem na ci-in ah, Pasian nasem i cih tak ciang ei i muhna dan bang hi leh i siapa ci pak ni maw, gentehna, i siapa. Ahi zongin ah tuni in ah nang le kei in ah mi bangin ah sangkah in ah pilna bangmah i neih loh hang i nuntakna sungah nang le kei pen a tawntungin ah Pasian nasem hi hang. Tua i Pasian nasepna in pen bang hiam cih leh hih tengah dena kong gen mah bangin ah na khat peuhpeuh i sep tak ciang, tun gentehna hih ei kiang bang hi leh mete, company khawng, ansai khawng a kisem in ah, i sepna thaman, i sepna tungtawn a sum kisang. Tua khit ciang a i boss te, i mihaute i mai-ah mete sum kisang in ah tua banga kihi ei ve, a mawkna hi lo ei ve. Ahi hang tua tungah Pasian in bang na deih hiam cih leh itna lungsim le lawpna tawh na ci hi. Amen. Ei mite in ah pen bangci dia angsung kithei maw, kei a kipan. Ei na cianga a hoih kideih mahmah in mi a cianga hih kihih ziau thei e. Ahi zong thu um mite dinga Pasian in tua pen lo huah na deih lo in ah, na sepna peuhpeuh ah lawpna lungsim tawh na sem in na ci hi. Amen. Tua ahih manin ah hih tengah bel thei lo maw. Ei lam khawng bang hi leh ka theih zong nih le thum mi om kiukiu. Tha khawng kicial in ah amau lo ah a sep cianga pen lawp lua kisa, khuazin zong phawk loin ei pau le ai peng ngai mahmah maw. Ahi hanga mi kiangah a kuan cianga tua bang tata pen a ciah masa nuam pen khawng an na pang e. Cihnopna in bang hiam cih leh mi a ding deihsakna nei lo, itna lungsim nei lo. Ahi zongin tuni nang le kei pen Pasian in ah i sepna bangbangah citaktaka a sem dingin ah tua Jesu a um takpi i hi a, Khrist pen i kampi bek tawh a thei lo in a um takpi i hi leh ei thu um mite sep ding tavuan a lian penpen ahi hi. Tua hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah, khat veivei ciangin ah dena ka cih mah bang tun ei muhna dan hi leh i siapa Pasian nasem mete. I vekpi in ah i hih theihna bangah Pasian nasem thei hi hang. I theih, a kitel zaw deuh dingin ah numeite bang hi leh khat veivei ciang lawmbawm hong pai zel, an pham, tun khangnote zong lawmbawm cih mah hong pai zel ahi ve. I neih loh laitak no bel tua ci kei nun cin kei bang kipau kha thei e maw. Khat veivei ciang hih sum don den kei, hih den kei kici kha in ah nupi makaite zahtak manin ah tawm a kilawmsakna in pia ning e ci ahi zong tua bang lungsim pen kinei kha hi. Tunin tua bang lungsim nei lo dingin Jesu a um takpi i hih leh ka up takpi, tua i it takpi Jesu nungzuite i hih manin ah itna lungsim tak tawh pia ding. Tua pen Pasian in na deih hi. I piak mawk ciangin ah zong thupha kingah kik lo in ah lawp taka ci sese ve Lai Siangtho in. I piak cianga zong hih nuangnuang ding cihna hi lo mete. Hih den kei cih khawngah i piak le zong Pasian na lungkim tuan lo. Tua ahih manin ah i itte thu kimang in ah i itten thu hong hilh leh amau hong cih bangbang i gamtat mah bangin tunin a nungta Pasian a it takpi i hih leh mete ama ading iksik kei ni. Ama ading phaltakin lawptakin sem ni ci-in hong pulak nuam ing. In ah tua khit ciang pawlpi sung bangah hi leh department a tuamtuam om mete. Pawlpi upate sep, khangnote sep, nupite sep, papite sep ci ahi zong. Tun nupite bang hi leh thupi mahmah mete. Nipi ni sima an huan ahi zong, tua khit ciang biakinn hiah tansinzi bawl ahi zong cih bangin a kikhen hi. Khat veivei ciangin ah ei inna khawng zong kisem man lo ahih manin ah i pau kha hun zong hong om ding hi. Nupi makaite ka zahtak man hi in ah ka sep hi cih lungsim zong i neih hun zong om kha mah inteh. Ahi zongin tua nasepna in mi nong muh loh hang lawptaka nasepna in Pasian nakpi takin ah a lungkim ahih manin ah leitung thupha, van thupha eite adingin koihsak hi. Amen. Tua ahih manin ah en na khat peuhpeuh i sep tak ciang, hiah ka boss pan hong mu kha leh, ka makai pan hong mu kha leh, CCTV ah kilang kha leh ci-in ah mite pahtak ding beka kisem thei hi. Tua pen Pasian in na deih vet lo. Mite hong pahtak ding bekin na sem kei unla, kei nong zahtakna, kei nong itna uh tawh, itna lungsim tawh na sem un ci hi. Tua i makaite in hong phat kha thei mah inteh, tua na boss te in hong pakta kha mah inteh. Ahi hang tua mi muh loh kal lak nangawn ah na cihtakna in Pasian a lungkim mahmah hi. Tua hi-in ah ei pen tun hih tengah zong en leng, ci mai ni maw, US tung ciatciat thupha a ngah deuh na om ahi ve. Tua khit ciang pawlkhatte leuleu ciangah pen a dau zong pai thei lo, thupha zong a ngah lo na om. Leitung thupha ci-in hih tengah thaman kong piak ding lamtak phawk gige un ci. Tua in ah leitung thupha zong a genna hi-in ah pawlkhatte ciangin ah dena ka gen dan mah i dau pai dan zong kibang lo ahi ve. Pawlkhatte pen na semsem napin bangci dia a innkuan vua senpi mel lo. Pawlkhatte ciang sem zong sem mel lo napin a dau uh pai pha deuh. Tuate pen i theih loh hangin ah a cihtakna tungtawnin ah Pasian in mitmuh thupha tampi tak a pia na hi hi. Tua ahih manin ah i nasepna khat peuhpeuh tungah tun leitung mite ciatciat zong e mete, i boss te mai i muh tak ciangin ah Pasian cih thadah amau nangawn na lungdam ahih manin amau tung panin ah lamen ngam lo thupha, leitung thupha mete, heu bonus tua zah, mohlim nono, puanlim nono, i puten hong pia in ah a ngah mun zong mi tampi tak om kha ding hi hang. Leitung mi ciatciat in zong itna lungsim, deihsakna lungsim tawh sep ding ding ahih leh tunin i biak Pasian in pen itna lungsim tak tawh nasem un ci-in ah tunin a kammal sungah hanthawn hi. Lai Siangtho sungah Daniel i nuntakna tawm khat en suk leng ka ut hi. Daniel i nuntakna pen gento leng tampi hi ding ahih man kei deihna teng la ning. Daniel in ah Babylon gamah kumpi na sem in ah, a kumpi nasepna ah paubanna khat zong nei lo hi ci ve Lai Siangtho in. Ni khat in ah thu thum veita ngen in ah Jerusalem biakinnpi lam ngai in ah thu thum veita na ngen hi. Tua a thungetna pen a naseppih a lawmten khia nuam lo mahmah ahih manin ah a mawhna a zon hangin ah paubanna khat zong mu lo hi ci. Tua a cihtakna, tua hun lai in ah pen tu hun danin CCTV cih khawng om het lo ding ahi ve. A kumpi nasepna themkhat bangci dia duhopin angsung thei in hih ziau le kingah ding hi. Ahi zong na citak ahih man a lawm a gualten a khiatna ding thei lo in ah bang tawh na khia hiam cih leh ni khat a thu thum vei a ngetna tawh na khia in ah tua tungtawn in ah i theihsa mah bangin Pasian in meiphualpi sung pan ahi zong, humpinelkai kua sung pan ahi zong Daniel i nuntakna Pasian in na honkhia hi. Tuni in ah i theih loh hang na cihtak kiukiauna in leitung thupha na sang a, Daniel in ah tua a cihtakna in ah Pasian in lamsangin Babylon gamah ulianpi khat na piang in ah, tua khit tak ciangin ah mitmuh theih leitung thupha hi leh zong humpinelkai kua sung pan, meiphualpi sung pan Topan na honkhia hi. Tuni in i sepna khempeuh ah i cihtakna, itna tak tawh i sepna hangin ah Pasian lungkim mahmah in ah lei thupha, van thupha eite a dingin hong koihsak hi ci-in ah Daniel nuntakna tungtawnin ah kimu thei hi. A nihna ah Joseph i nuntakna en suk leng ut ding. Joseph i cih pen Pasian a it mahmah mi hi. Ahi zongin ah amah pen Potiphar mete galkap mangpa i nasem hi phot ahih manin ah a nasepna hi a topa Potiphar pen aman zakta mahmah hi. A zi in ah a mawhpih dingin ah na zol hi. Kuaman zong mu kha lo ding ahi ve maw? Mu lo mah ding hi. Ahi zong aman tua a nasepna a topa Potiphar lah na zakta, Pasian lah zakta mah ahih manin ah tua mi muh loh kal nangawnin citak ahih manin tua a cihtakna tungtawnin Pasian in Egypt gamah lamsangin Pasian in thupha pia hi. Tuni in ah i mitmuh a, hih nengno lelbel thupi kei e ci-in ah mite mitmuh, mite muh ding, mite hong paktat ding utna lungsim tawh na sep leh Pasian in tua pen deih vet lo in ah tua dan a hih lo ding, na ngap kei leh zong na ngap lo, i thakhia lo ding ka cinopna maw, thakhia lo ding, ei angsung bek thei lo ding in ah na khat peuhpeuh i sep tak ciang ei pen tua Jesu a umte i cianga, Khrist nungzuite i cianga amah i up takpi leh lawpna takpi tawh sem ding hi hang ci-in ah tuni in ah pulak nuam ing. A kitel zaw deuh dingin ah Efesa a lian 6 a neu 6na pan hong sim ning e. Efesa a lian 6 a neu 6na ah, a hong pahtak ding uh deihna tawh amaute muh sung bekin tua ci gamtat kei unla, Khrist sila na hihna hangun Pasian hong deih bangin lungsim takpi tawh na sem un ci. Hih tengah mi hong pahtak ding deihna bek tawh sem ding hi lo. Oi, nang bel kizen tak ci. I sepna ah dana ka gen dana biakinn i pai tak ciangin ah gentehna nin mu ci pak ni maw, nin mu in ah, oh, hih nin bel tuni tansin hi bawlten hoih tak bawl luai ve maw, numei makaite sep ding hi lelei, siapa sep ding hi ei, pawlpi upaten bang ahi a sep, tua bang ahi a kipau kha thei ei ve. Kei zong nidang tua ci thei lua zong pau thei mah ing, tua banga kici thei hi. Ahi zong tua mite in nang unoi nungak si cia hong cih sese lo hang phamawh kei. Hih tengah bang na ci, mite hong paktak ding bek utna lungsim tawh sem kei un ci. Khrist nungzui, Jesu a umte, ama nungzuite i tak ciangin ah ama deihna tawh, ama deihna bangin lungsim takpi tawh a ci mete. Aw, hih nin pen kilawm kei ei, hih pen Pasian biakinn pi ei ciang kilawm kei ei. Tua lungsim takpi tawh i sep ding pen Pasian in hong deih hi. A neu 7na ah, mihingte na a sem bang lelin kingaihsun loin Topa na a sem bangin kingaihsun unla thanopna tawh sem un ci. Na khat peuhpeuh i sep tak ciangin ah tunin ka gennopna bulpi in ah i nuntak laisiah, hih gam mah si le zong mete pitek puntek in nangawnin na sem, i nuntak laisiah na sem ding hi ve. Tunin kei gennopna in pen bang hiam cih leh Pasian nasepna bek ahi lo, nasepna khempeuhpeuh ah na cihtakna in Pasian na a sem hi teh cih pen tunin hong pulak nuam ing. Khat veivei ciang en tua Pasian nasemte i cih pen tuate hi ve, tuate hi ve. Hi mah hi. Ahi hang hih Lai Siangtho kammal in ah nasepna khempeuh ah mi nasem banga kingaihsun lo ding ci. Ka pu a ding hi, aman hong pakta ding ahih ciang tua ci ahih ciang hi lo. I sepna bangbang, i sepna bangbang Pasian in na ciamteh in ah lawptak le palhtaka i sep ding hong deih. A tawpna ah salte ahi a, sal ahi lote ahi zongin na hoih a sem mi khempeuh Topa in thaman a piak ding lamtak na thei un ci. Sal cih tak ciangin ah tuhun ciang sal om nawn khang in ah, nidang lai bang hileh sal om. A hiang tun ei zong sal dan mah mate. Bang hang hiam cihleh mi nasem i ve. I sepna thaman pen ngah. A hiang nidang lai a sal lian i hih loh hang ei zong sal dan mah. A hiang hih tengah bang na ci? Sal ahi a, ahi kei zongin a Topa na ci taktaka semten bang ci? Thaman ngah loin om lo ding hi ci hi. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah na sepna khempeuh Pasian in hong mu hi. Nang a ding ai pen ngaitaka na sep leh, mi na na sep ciang nang a ding, aw, hih dana ka sep, aman a deih tam? Nang deih bang liana mi a ding hihsak ding. Itna, deihsakna, lungsim takpi tawh sem ding. Tua in pen Pasian a lungkim mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i nuntakna khatvei kisit pha kik ni, kei a kipan. Na sepna ah na citak hiam? Mi, i pute hong pahtak ding, makaite hong pahtak ding thupi mah. Tua dangdangte sangin citaktaka na omna in, leitungah tua na pite, na pute, na makaiten thaman hong pia kei ta se mah leh Pasian in bang ci a hiam? Thaman hong pia ning ci ahi ve. Na theih loh kala na thupha sanna pen tua na cihtak kiukiauna ahih lamtak pen tuni-in a phawk ding hi hang. Amen. Tua ahih manin ah i sepna peuhpeuh ah itna lungsim tawh sem ni. Ta hih ziauziau kei ni. Bang hanga itna lungsim takpi tawh sem ding? Jesu a umte hi bang, i up takpi leh tua i it Jesu nungzui ding i hih manin ah, uih itna lungsim tak tawh sem ding. Hazatna lungsim tawh sem lo ding. I hih ciang hih ziauziau lo ding. Nang a ding na deih mah bang, nang tung kibawl ding na deih mah bang, midang tung na bawl in a cih mah bangin, i nuntaknate sungah tuni i nuntakna khatvei kisit pha in, na nasepna, ka nasepna ah i citak hiam? Pasian nasem i cihte pen dena ka gen dan i siapate bek hi tuan kei. I sepna khempeuh pen Pasian nasepna hi ve. Lai Siangtho kammal in ci kei ci hi lo. Tua ahih manin ah tunin na sepna khempeuh ah Pasian maipha en kawmsa in, itna lungsim tak tawh sem ding. Tua i sepna thaman in lei thupha, van thupha Topa in ah ei pen hong pia ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Daniel i nuntakna hi zong, Joseph i nuntakna hi zong, i nuntaknate khatvei kisit pha kik in ah, i cihtak zawh kei le zong, mite ading itna lungsim i neih kei khak le zong, Topa tungah i mawhnate pulak in, tuni a kipanin hih hun nunung sungah i kampi bek tawh Pasian a umte hi kei ni. Van, dena ka cih mah bangin ah, mi khat in hun zang ding hileh, tua teng gen in ci, ka theihsa hi, kici den pong hiau in, a hianga hih lamah za in, hih lamah pai khia, nuntakpih lo i tak ciang i nuntakna kilamdang lo. Tua ahih manin tuni hun nunung sungah Pasian a tate pen hong haihhaih ta maw. Tua ahih man amah a um takpi i hih leh, ama nungzuite i hih leh, mate, i nuntakna khatvei kisit pha in, nasepna bangbangah itna lungsim tawh sem in. Tua in pen mi na a sem hi kei teh, Pasian na a sem hi teh. Tua i cihtakna in, itna lungsim tawh i sepna in, nang le kei ading Pasian in lei thupha, van thupha, a tawpna bang ci a, thaman kong pia ding ci mawk ahi ve. Hong kamciam ahih ciang pia takpi ding. Leitungah i ngah kei le zong vantungah i kham lukhu dingin hong ngak hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni takin ah hih teng tawh a kihanthawn hi ni in ah, genkhelh pulak khelh om leh i Pasian le a za ngai mimal kim takin ah mawhmaina hong pia un la, Topa in kei a kipan a nuntakpih kim dingin mimal kim khat tek thupha hong pia ta hen. Thungetna hong nei suak ning ei. Lungdam ung ei Topa, tuni-in ka hunte uh kipat a lai